Tervitus teile, lugupeetud volikogu liikmed. Linna raekoja kell lõi ära oma 5 pauku või 17 pauku ei lugenud. Igal juhul avan Viljandi linnavolikogu 14. koosseisu 43. istungi. Täna on oma puudumistest teatanud meile Andres Nuut ja Kristjan Mändmaa ja saali vaadates tundub, et ülejäänud lisaks Ando Kiviberg puudub ka, aga ülejäänud vist on kohale jõudnud. Igal juhul kvoorum on koos, me võime alustada. Volikogu infotundi registreerinud seekord kahjuks ei ole. Avan läbirääkimised päevakorra projekti osas. Teile on koju saadetud päevakorra projekt, milles on kokku 13 sisulist küsimust. Palun, millised on päevakorra osas ettepanekud? On kellelgi ettepanekuid? Mul on antud päevakorda mitte puudutav ettepanek, aga meil ripub õhus eelnõu 438, võtaks antud arengukava eelnõu tagasi. Volikogu menetluses. Täna tuleb muu arengukava. Aitäh. Mis on juba päevakorras. Selge, aga seda ei pea hääletama. Teil on õigus igas etapis volikogus oma eelnõud tagasi kutsuda. On veel ettepanekuid? Ei ole. Sel juhul, kes on selle poolt, et sellise 15-punktilise pluss linnavalitsuse informatsioon volikogu päevakorraga tööle asuda, palun hääletada. Tänan, kes on vastu, erapooletud ei ole, päevakord valdava enamusega kinnitatud. Esimene päevakorrapunkt kohe on sotsiaaltoetuste maksmise tingimused ja kord, eelnõu 213/504, ettekandeks sõna linnapeale Loit Kivistik, palun. Head volinikud, ja laual on siis sotsiaaltoetuse maksmise tingimused ja kord, eelnõu number 504, nagu volikogu esimees ütles, ja selle eelnõu või määruse tekkeks andsid siis põhjust mitmed erinevad asjaolud. Punkt 1 see, et soovisime kokku panna seni mitu erinevat sotsiaaltoetusi määravat korda, sotsiaaltoetuse maksmise ja soodustustega sotsiaalteenuste osutamise kord, lapse sünnitoetuse maksmise kord, vähekindlustatud perede laste toitlustamise toetamise kord. Lisaks on tulnud meil käsitleda ka uue toetuse liigina puuetega inimestele eluruumide kohandamise toetust, et need kõik korrad oleksid ühes dokumendis loetavad, siis otsustasime nad ühte liita. Lisaks on Viljandi linnavalitsusele laekunud Viljandi linna eakate ja puuetega inimeste poolt 558 allkirjaga ettepanek, et Viljandi linnas võiks olla kehtestada tasuta linnatransport kõigile mittetöötavatele pensionäridele alates 65. eluaastast Viljandi linnas. Kõik eeltoodud arvestades on siis antud määrus meil kokku kirjutatud, kus siis on eelpool mainitud korrad kokku kirjutatud, lisaks vähekindlustatud perede lastele toitlustamiseks lasteaias ja gümnaasiumis mõeldud toetust saaks anda peredele, kelle pereliikme kohta on sissetulek alla 75% miinimumpalgast, seni oli see määr meil 50% miinimumpalgast, et tõstame siis natukene piiri, et saaks suurem hulk peresid meie linna hüvedest abi ja lugedes, mõeldes ja kaaludes ka siis eakate meie ettepanekut, jõudis linnavalitsus seisukohale, et sellel eelarveaastal 2013 ei ole veel võimalik eakatele tehtavat soodustust olulisel määral tõsta, küll aga on siin korras selgitatud kord või vorm, kuidas me alates augustikuust hakkame eakatele sõidusoodustust välja maksma, ehk et tulevikus ei pea enam eakad käima oma 10 korra pileti või siis kuukaardiga Viljandi linnavalitsuses raha järel, vaid neile väljastatakse bussisõidukaardid, Viljandi eakakaart, ja sellele laekub siis meie poolt kehtestatud soodustus iga kuu alguses automaatselt kaardile, nii et nad ei pea käima igakuiselt
Viljandi linnavalitsuses, vaid see soodustus on neil koheselt olemas kuu alguses. Küll aga jah, tuleb üks kord siis käia ja see kaart välja võtta, aga hilisem toimimine juba käib automaatselt. Ja see oleks minu poolt kõik. Tänan. Sotsiaalkomisjoni seisukohad. Triinu Peks, palun. Üldiselt toetati eelnõu ja 2 ettepanekut oli. Ettepanek muuta paragrahv 4 lõiget 1. Ja sõnastada see järgnevalt. Sissetulekust sõltuvaid toetusi määratakse isikutele, kelle perekonna netosissetulek ühe pereliikme kohta on väiksem kui 75% kehtivast töötasu alammäärast kuus, välja arvatud töövõimetus ja vanaduspensionärid. See esimene punkt üldse ära kaotada. Ja teine ettepanek on võtta üldse maha paragrahv 11 lõige 5. Aitäh. Eelarve ja arengukomisjon Jaak Sõõr, palun. Põhimõtteliselt toetasin. Ja õiguskomisjon Mart Sikult. Õiguskomisjon ka toetas, arvestades neid ettepanekuid, mida just tehti sotsiaalkomisjoni kohta. Aitäh. Kas küsimusi ettekandjatel on? Palun. Ja Randel Länts, esimene küsimus. Sa mainisid seda teatud kirja. Kas sellele on vastatud ja kui, et äkki sa tutvustad ka seda vastust? Või oli see vastus see nii-öelda eelnõu tutvustuse sisu? Vastus on eelnõu tutvustuse sisu ja ma eeldan, et ma saan neile vastata volikogu otsust. Viljandi linnavalitsus ei saa ise sõidusoodustuse korda olulisel moel muuta, aga siis, kui me väga tahaks, on meil volikogu siiski pädev eelarvelisi parandusi tegema. Et linnavalitsus ei saa öelda eakatele, et jah, me tõstame ja langetame teie sõidusoodustuse. Küll me oleme aga eakatega erinevatele foorumitele rääkinud sellest. Aga ametlik vast sellist ei ole saanud anda. Tänan. Veel küsimus. Küsimusi ei ole. Sõna, palun, kes soovib sõna? Randel Länts, palun. Ma nüüd korda käebas, kas sõnavõtu koht on ka see, kus tuleb võimalik muudatusettepanek teha? Sellisel juhul ma teen meie fraktsiooni poolt muudatusettepaneku paragrahvi 11 ja sõnastada see järgmiselt. Üle 65 aasta vanustel Viljandi linna elanikele on sõit linnatranspordis alates 1. jaanuarist 2014 tasuta. Kes soovib veel sõna võtta? Jaak Sõõr, palun. Teie arvates selle ettepanek maksnud läheb üle miljoni euro? Avan siis diskussiooni sel juhul, kui nii, siis kas on Randel Länts mingi vastus sellele, mis see maksma võiks minna? Mingi esialgne vastus on, mida me küsisime ja uurisime, et oleks nagu küsimus see, et kust te raha võtate, siin ma oleks vastanud niimoodi peaministri kombel, et majanduskasvust ja täiendavatest maksulaekumistest. Aga orienteeruv maksumus, kui praegune sõidusoodustuse see on 70 000 aastas, siis me võime selle julgelt korrutada 2-ga, võib-olla isegi 3-ga. See, millega me oleme arvestanud. Aitäh. Sõnavõttu soovid, kes soovib sõnavõttu? Jah, palun, linnapea soovib sõnavõttu. Võib-olla kõigepealt algatuseks ma sotsiaalkomisjoni esimest ettepanekut natukene apelleeriks. Paragrahv 4 sätestab meil antud korras õigustatud isikud. Ja kui me võtame maha punkt 1 lõige 1, mis oli sõnastatud järgnevalt, rahvastikuregistri järgne elukoht on olnud vähemalt 1 aasta enne toetuse taotlemist Viljandi linn. Üks on selge, et me peame jätma sinna korda sisse, et toetuse saaja peab olema Viljandi linna kodanik, ehk et kogu seda lõiku me maha võtta ei saaks. Ja teiseks, Viljandi linnavalitsuse poolt oli see 1-aastane piirang pandud sinna põhjusel, et ei tekiks sellist sisse-välja rännet, et tuleksid inimesed lühiajaliselt Viljandi linna kodanikuks, et saada mingisugust suuremat soodustust,
ja siis minna jälle välja teise omavalitsusse mõnda teist suuremat soodustust saama. Et see üheaastane piirang, ma leian, et on sellise stabiilsuse tagamiseks mõistlik, et mitte kummalisi eelarve väljaminekuid juhtuda võiks. Aga see on lihtsalt minu kommentaar asja juurde. Ja siis võib-olla Randeli väitele, mis võib minna maksma aasta 2014 meil kõigi eakate tasuta transport Viljandi linna ühissõidukitest, siis täna on Viljandi linnas 3906 inimest, kes on üle 65 aasta vanad. Täna maksab meil kuupilet 14 eurot. Kui me soovime, et kõik meie eakad saaksid sõita Viljandi linna transpordis tasuta, siis me peame meie vedajale kinni maksma kõigi nende eakate kuukaardid. See on 12 korda 3960 korda 14 korda 12, mis teeb 655 000 eurot laias laastus. See on siis, kui me ütleme, et me laseme kõigil tasuta sõita. Ma arvan, et kas see on kõige mõistlikum viis, võimalik, et kaalume seda ja leiame mingisuguse kordade arvu kõigile eakatele, mis võiks olla võib-olla rohkem kui see 10 siis, aga laus tasuta sõitmine, kas on meie eelarvele sellise kujul vastu võetud. Sest me ei saa kuidagi reguleerida seda eakad, kes sõidab, kes mitte, vaid kui kõigile anda, siis tuleks seda lihtsalt kinni maksta. Aitäh. Sõnavõtu koht, kes soovib sõna? Jah, palun. Kas kõik need paragrahv 3 toodud sissetulekust sõltuvaid toetusi sellisel juhul makstakse nendele, kes on aasta aega olnud Viljandi linna sisse kirjutatud? On võimalik taotleda nendega ainult sellist? Jah, selle seaduse eelnõu järgi on paragrahv 4 ütleb, et need inimesed, kes elavad Viljandi linnas, saavad paragrahvis 3 nimetatud toetusi. Need on olnud vähemalt aasta, et sellest on meie mõte. Ma saan nii aru, seaduse mõte on selles. See on toimetulekutoetus ja õnnetusjuhtumid ja sellised asjad kõik. Palun. Meil on alati võimalik erakorraliselt toetusi anda, mida on ka antud täna. Et ma arvan, et see õnnetusjuhtumid käib just meid erakorraliste toetust alla, kui meil on mingit vajadust õnnetusjuhtumide puhul toetust anda. Aga siin äkki oskab Liivia meil Sotsiaalameti juhatajana täpselt sellele küsimusele vastust anda. Palun, delegeerin Sotsiaalameti juhatajale vastamist. Kui me nüüd räägime õiguskantsleri vaatevinklist, siis tegelikult me ei tohi oma kodanikke diskrimineerida sellega, et kas ta on aasta või mitte olnud. Et algselt oli see aasta seal sees selles mõttes, et tõesti osasid toetusi, mida me oleme andnud linnas, on tõesti arvestatud sellest, et kas inimene on aasta või peab olema ta 5 aastat eelnevalt elanike registris, aga sotsiaalkomisjon siis tõesti on vältimatut abi ja selliseid alati andnud, olenemata sellest, kas inimene on registris aasta või mitte. Et näiteks kui praegu vaadates seda punkti, ja see välja võtta, siis see tähendab ka seda, et tõesti üliõpilastoetust on õigus taotleda Viljandi linnas sisse kirjutatud inimesel praktiliselt kohe, kui ta tuleb siia elama ja ta on üliõpilane. Et vanasti oli see piirang, et üliõpilastoetust sai 5 aastat taotleda. Või tähendab 5 aastat pidi olema sisse kirjutatud. Aitäh! Kas õiguskomisjoni poolt Mart Sikkut tahad sa kommenteerida seda dispuuti? Ma ei julge kommenteerida, ma ei ole päris kodus ausalt öeldes suuremaid spetsialiste kui. Aitäh, meil on siin veel õigusspetsialist, kas tahab mõni kommenteerida veel? Vaikus saalis. Palun, sõnavõttude koht jätkuvalt. Ja Randel Lents, palun. Repliigi korras, et kõigepealt väike parandus, et ma ei ole midagi väitnud, et ma seda esitasin prognoosi, mis meie arutlusest oli, et välja põhineb tavaliselt võiks põhineda faktidele, aga see selleks. Et ühesõnaga see, mis puudutab seda arvutust ja mis puudutab seda, mida sina Vait ütlesid, et me mõlemad teame, et see kuldne kesktee võib sinna kuskile mujale kukkuda, eks ole. Et ühtegi matemaatikat ei saa teha niiviisi, et vaadata lahka ja öelda, et see on number ja teised ja arvatavasti ei kujune see hind ka selliseks, et me korrutame 12 korda pensionäride arv korda kuukaardi hingus. Et sellele vaatamata ma palun selle punkti hääletust.
Parandusettepanekud lähevad kõik hääletused, ei ole probleemi. Sõnavõtte rohkem, vabandust, palun. Kavatseksite garanteerida selle, et taastetranspordi tagajärjel ei muutuks bussid eakate mobiilseteks klubideks? Aitäh. Nüüd selle meie kodukorra järgi, kuna Randel Lentsi nime nimetas, ma pean sulle repliigi vastuseks võib-olla saama. Palun. Kas ma ei tohiks vastata? Ma delegeerin Mallele vastamise. Ma arvan, et Juhan Nöps on alles nii lühikest aega volikogu liige olnud ja noor inimene ka, siis informatsiooniks, et meil see on olnud ja mingeid klubisid meil bussides ei olnud ja ka maksimaalarv pensionäre ei sõitnud, nii et väga hea kokkulepe oli transportorganisatsiooniga. See on olnud Viljandi linnas, nii et ega see ei ole uus asi. Ei tasu muretseda. Tiit Jürman. Paragrahv 4.1-ga seonduvalt, et kas õiguskantsleri sekkumine on tõenäoline, et seda välistada, muuta seal sõnastust, võib-olla võtta maha see ajaline piirang 1 aasta ja lisada selle asemele näiteks püsivalt Viljandi linna elanikud. Kas see hägustab seda mõistet ja punkti või parandab? Siis me... Nojah, siis tuleb hakata eespool defineerima mõistet püsib. Palun, kas on... Ma kardasin, jah, siin ei ole nagu kellelegi midagi vastata, aga Näiki ei ole. 4.1, et mis on sotsiaalkomisjoni ettepanek välja võtta. Et see Viljandi linna elaniku piirang tuleb paragrahvis 1 välja. Ja teine asi, et see 1-aastane piirang, et ma ei usu tegelikult, et seal on praktilist väärtust, et seda sinna sisse panna. Ma ei usu, et see oleks see nii-öelda edasi-tagasi ühes omavalitsuse teise omavalitsuse liikumise nagu reaalselt alust, et võib-olla 1-2 juhtumit, aga... Selles on sul õigus, paragrahvis 1 lõige 1 määratakse ära, et käesolev kord sätestab nende inimeste kohta, kes rahvastikuregistri järgi on alaliselt Viljandi linna elanikud. Nii et Tiit seal kuhugi tagapool seda nimetada üle ei ole nagu sügavat mõtet. Selles võttes on asi korras. Nüüd on üle olenud see küsimus, et kas siis kui kaua see püsivalt peab olema elanud, kas 1 aasta, 1 kuu või ei ole see tähtis. Tähtis on see, et sul täna on sisse kirjutus linn. See on nüüd selles komisjoni ettepaneku sisu tegelikult. Nii, soovib veel keegi sõna võtta? Palju maksaks linna eelarve, kui kõik kodanikud, Viljandi kodanikud oleks vabastatud sõidu eest tasumisest? Kui kõik oleks vabastatud, ala Tallinna linn. Et palju see võiks teoreetiliselt maksta? Vein Riisapal. Miks sa arvad, et mina tean seda? Sa istud seal bussikomisjonis ju. Oskab keegi vastata. Ma ei taha teid numbreid, mis siin enne öeldi, ümber lükata. Ma midagi võib-olla teaks, aga ma täpselt ei tea ja ma sellepärast ei ütle. Me ei oska vastata, tuleb välja. Aga ma arvan seda, sõbrad, ma arvan seda, head poliitikud siin saalis, et kohaliku omavalitsusvolikogu valimised on sügisel tulemas, et andke tuld sellel teemal. Et eks eakate nimel ju põhivõistlus käima hakkabki, nii et arvutage välja ja mõelge, kas linna eelarves on kõik see võimalik, mida te tahate lubada. Aga see on nüüd minu sõnavõtt, vabandust. On veel küsimusi või sõna? Ei ole. Sel juhul head komisjoni ja volikogu liikmed läheme parandusettepanekute juurde. Esimene parandusettepanek puudutab siis seda paragrahvi 4. Esialgne sõnastus on olnud rahvastikuregistri järgne elukoht on olnud vähemalt 1 aasta enne toetuse saamist Viljandi linn. Sotsiaalkomisjoni ettepanek on see punkt siit välja arvata, kuna paragrahvis 1 juba on nimetatud, et see kehtib Viljandi linnas alaliselt elavate inimeste kohta. Saan ma õigesti aru? Nii. Panen selle hääletusele, kes on selle poolt, et see siit välja arvata. Nii nagu sotsiaalkomisjoni ettepanek. Loeme kokku. Siin peal lugedagi valdav enamus. Kõik on õiguskantsleri ettepanekuga nõus, ma saan aru. Aitäh. Siis sel juhul sotsiaalkomisjoni ettepanek on arvestatud, rahvastikuregistri järgne elukoht jääb siit välja. Paragrahvis 1 on nimetatud. Teine ettepanek on olnud siis paragrahvi 11 kohta ja siin on 2 ettepanekut. On sotsiaalkomisjoni ettepanek ja on Koduse Viljandi ettepanek.
kuna Koduse Viljandi ettepanek on sisuliselt uue punkti lisamine siia. Sorry, vabandust, aga et sel aastal läheks sel ju nagu vanamoodi edasi, seda sellepärast niimoodi. Hüva, on Koduse Viljandi ettepanek on siis sõnastada see paragrahv 11 järgmiselt üle 65 aasta vanustel Viljandi linna elanikele on sõit linnatranspordis alates 1. jaanuarist 2014 tasuta. Panen selle parandusettepaneku siis hääletusele, kes on selle poolt, palun hääletada. Viis poolt. Kes on vastu? No ikka loeme kokku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 vastu eelnõus see parandusettepanek toetust leidnud. Ja siis on sotsiaalkomisjoni ettepanek paragrahv 11 arvata välja lõige 5. See on siis see, et eakate perioodikaartide maksumusest 50% ja ettemaksukaartide 10 sõidukorra laadimise eest esitab vedaja linnavalitsuse arve, et see on nagu tehniline küsimus, mida lahendatakse, seda siin seadus kindlasti pole vaja. Kas nõuab keegi hääletamist, et see välja jätta? Ei nõua, ettepanek on arvestatud. Nii, lähen siis terviku hääletamise juurde, aga enne kas on lõppsõnaks soovi? Sel juhul panen hääletusele sotsiaaltoetuse maksmise tingimuse korra eelnõu, kes on selle poolt, et see vastu võtta, palun hääletada. Loeme kokku. No, palju kohal oli? 20 ma saan. 4 on vastu, või 4 ei ole hääletanud. Järelikult nii. Edasi, kes on vastu? Vastu ei ole, erapooletud? Ka ei ole. Palju see siis sai kokku? 20 poolt, vastu erapooletud ei ole, on eelnõu vastu võetud. Aga kindlasti see linna kodanike kiri järgmise aasta eelarve tegemise juures on teemaks omaette kuni sinnamaale, mida arengukomisjoni esimees küsis, kas kõik sõidavad tasuta. Aitäh! Teine päevakorrapunkt. Lastele ja lastega peredele tugiisiku teenuse osutamise kord. Eelnõu 213, 517. Loit Kivistik, palun. Lastele ja lastega peredele tugiisiku teenuste osutamise kord. Eelnõu number 517 on teie samal põhjusel, et eelneva sotsiaaltoetuste maksmise tingimuste ja korraga kaotsid kehtivuse 3 korda, milles hulgas oli meil ka lastele tugiisiku osutamise korra sätted. Seeläbi on meil nüüd lastega tugiisiku kord eraldi määrusena. Lisaks on veel aastate jooksul tugiisiku teenus oluliselt arenenud ja tingimused selles vallas oluliselt muutunud, seeläbi tahtsid need punktid oluliselt täiendada. Võib-olla taustaks öelda, et Viljandis on tugiisiku teenust osutatud 2005. aastast ja 2008. aastast alates on see olnud rahastada Viljandi linna eelarvest ja kindlasti on ta odavam viis kui asenduspere kasutamine. Aitäh! Tänan kaasettekandeks sõna sotsiaalkomisjoni. Triinu Miks, palun. Märtsikuus. Jaa. Ja siis te toetasite. Selge. Protokolli. Tuli meelde. Kas Mart Sikkut sul ka märtsikuine arutelu meelde tuleb? Iga toetasite siis ka teist oli. Küsimused ettekandjatele. Ja oled soovib keegi sõna? Ei soovi? Lõppsõna soov? Nõuab keegi hääletamist? Ei nõua? Vastu võetud. 3. päevakorrapunkt. Riigi rahastatava lapsehoiuteenuse rahaliste vahendite üle kasutamise kord. Eelnõu 516 Loit Kivistik, palun. See eelnõu 516 on sotsiaalkomisjonis, õiguskomisjonis käinud juba märtsikuu istungil. Nimelt ja põhjus, miks eelnõude laua peal on samuti sotsiaaltoetuse maksmise tingimuste korraga täna kehtetuks muutunud 3 endise määruse ettetuks muutumisega vaja meil
täiendav määrus siis kehtestada, reguleerimaks lapsehoiuteenuse rahalist ülejäägi kasutamist. Aitäh! Läks väga selgelt. Aitäh! Riino märtsikuu otsus oli toetatud täna. Ma ei ole ümber mõelnud. Martsik oli. Täpselt sama jutt ja ümber mõelnud. Selge, aitäh! Küsimused ettekandjatele. Ei ole soovi sõna võtta. Ei soovi. Lõppsõna soovi ei ole. Kas nõuab keegi hääletamist? Ei nõua. Vastu võetud. 5. päevakorrapunkt. Viljandi linna arengukava kehtestamine aastast 2013-2020. Uus eelnõu 547. Tuletans meelde, et vana arengukava, mis oli volikogu menetluses juba kui pikka aega, võttis linnavalitsus erainvestuse tagasi. Palun vaikimist. Head volinikud, kaua tehtud kaunikene, uus Viljandi linna arengukava aastates 2013-2020 on teie laudadel. Tänane esimene lugemine ja dokument on mahukas, siis lugemist on üks jagu. Palun ta siis avalikustamiseks kõlbulikuks tunnistada ja lugeda Viljandi linnavalitsusele siis avalikustada ja kahe lugemise vahel siis on kõik parandusettepanekud oodatud ja loodame, et saab sisukas dokument, mis meile suunda näitab kuni aastani 2020. Sisumast teatava ümber jutustada. Tänan eelarve arengukomisjoni Jaak Sulli ehk ka ühtlasi arengukava uuendamise komisjonis. Selle arengukava tekke oli küll väga okkaline ja pikaajaline, aga ma arvan, et see resultaat on täna võib-olla natuke paremini loetav ja kompaktsem kui varasemad on olnud. Ja komisjon arvas, et ta oleks mõistlik siis kuulutada avalikustamisele ja on selleks täiesti sobiv. Nii et sellele järgnevad siis järgmised lugemised ja toetasime nagu seda. Aitäh. Komisjoni esimees, kes soovib sõna võtta? Jah, palun. Kosmeetiline. Ma ei tea, kas see on seal sees. Ega see oli tegevuskava osast maha võtta seal paar sõna. On veel? Ei ole. Millal saab toimuma teine lugemine? Algatajad. Linnavalitsus. Teine lugemine saab toimuma augustis. Mis ajaks on parandusettepanek? 9. august järgi. Palun öelda kuupäev. 29. Kuulge, te peate vist istungi pidanud kokku leppida saaks. Mis siis jääb? Jääb 9. august. Eelnõu algataja kohustus on öelda kuupäev. Palun öelge kuupäev. 9. on reede. Kas me saame uue dokumendi kokku, kui meil 9. augustist tulevad? Septembris võib ka veel lugeda, aga oktoobriks peab olema vastu võetud. Esimeseks. Aga võib-olla ei tulegi ettepanek. Nibin-nabin, kuu lõpuks saab. Teeme kuu lõpuks. 01. august. 1. august on parandusettepanekute esitamise aeg, teine lugemine toimub augustis. Esimene lugemine, sõnasoovijaid ei olnud, on lõppenud. Viljandi linna eelarvestrateegia ehk siis arengukavaga kaasnev dokument, Ott Kivistik, palun, eelnõu 545. Viljandi linna eelarvestrateegia samuti aastateks 2013-2020 ja see siis jutustab seda arengukava tegevuskava arvudes. Siin on siis näha meie reaalne võimekus tulevikus määrada. See dokument on arengukavale öeldud arengukava lahutamatu osa ja see annab meile reaalsustunde ja toob tagasi meid maale, mida me suudame ja mida mitte ja
ja teine lugemine millal? samamoodi arvestatud. Ja parandusettepanekud? Samamoodi 1. august. Tänan. Jaak Sulg, arengukomisjoni seisukoht. Me vaatasime selle dokumenti ja muidugi tänases teadmises on meie finantsperspektiiv muret tekitav ja kõik sellised otsused, mis täna siin rahaliselt on läbi kõlanud, peaks olema kaetud selle eelarvestrateegiga. See oleks iga volikogu liikme südamest asi, kui mingi ettepaneku teeb, siis peaks tajuma, et seal on selleks asjaks kaart. Aga kuhu tuleb tähelepanu pöörata nii investeerimise võime, siis paraku võime öelda, et meie enda vahenditest investeerimisvõimekus on pea olematu võrreldes tänaseid harjumuspäraseid Euroopa tugirahasid. Ja kui järgmised eelarveperioodid Euroopa Liidu suunalt avavad mingeid rahaklaane, siis on tõsine mure, kuidas me nende asjadega hakka saame, et me ei ole varsti enam finantssuutlikult abikõlbulikud. See on nagu selline asja nukkerpool. Aga üldiselt me ka toetasime dokumendi avalikustamist ja viimist teisele lugemisele. Aitäh. Komisjonid, kes soovib sõna? Fraktsioonid? Kõik on lugemisest nii masendusest sõna, soovi ei ole. Mina võtan selle koha peal sõna ja ütlen sellele dokumendile kaasa siis seda, et nii eelarvestrateegia kui ka Viljandi linna arengukava on nüüd enne sügisesi valimisi kindlasti need dokumendid, mida iga Viljandi kodanikele lubadusi andev valimismeeskond, erakond, nimekiri, mis iganes, võiks tõsiselt lugeda ja jääda ausaks iseenda ja valijate suhtes, et see ei oleks populismi allikas, vaid tõesti, see on tegelikult meie pärand järgmisele volikogule, kes kokku tuleb, kui me selle septembris vastu võtame, et see oleks võimalikult mõistlik ja ei sunniks järgmist volikogu juba kategoorilisi suuri muudatusi tegema, vaid annaks võimaluse normaalset asja ajada, nii et jõudu meile kõigile selle lugemisel, ettepanekute tegemisel ja mõistuse juurde jäämisel. On lõppsõnasoovi lugemisele? Ei ole. Sel juhul lõpetan esimese lugemise, parandusettepanekud 1. augustiks, teine lugemine augusti volikogus. Esimene lugemine on lõppenud. Viljandi linna 2013. aasta esimese lisaeelarve teine lugemine. Loit Kivistik, palun. Nagu öeldud, meie esimese lisaeelarve teine lugemine on teil laual seoses vajadusega korrigeerida nii tulude kui kulude eelarvet lähtuvalt 2013. aasta tegelikest laekumistest ja kulutustest. Koos sisse viidud muudatustega, mida oli 371 896 eurot, on Viljandi linna selle aasta eelarve kogumaht antud hetkel 21 2380 eurot. Ja kõik meie muudatused on tabelis ilusti näha ja palun siis toetada. Aitäh! Eelarve arengukomisjon, Jaak Sulg, palun. Toetas eelnõu. Ja ma näen, et ka revisjonikomisjon on seda arutanud. Palun, Malle Vahtra. Revisjonikomisjon toetas. Tänan. Küsimused ette. Küsimusi ei ole. Soovib keegi sõna võtta? Sõnavõtu soovi ka ei ole. Lõppsõnasoov? Ei ole. Eelarve. Panen hääletusele, kes on selle lisaeelarve vastuvõtmise poolt. Palun hääletada. Kõik on poolt, vastu, erapooletud ei ole. Esimene lisaeelarve on vastu võetud. 8. päevakorrapunkt, kinnistu Suur-Kaare tänav 33 võõrandamine. Palun, Rein Riisa. Lugupeetud volinikud, 24. aprillil oli arutelul siis kinnistu Suur-Kaare 33 küsimused ja siis jõudsime otsusele, et taotleme või küsime keskkonnaministrilt luba selle hoonestusõigusega koormamiseks ja võõrandamiseks ja ka sihtotstarbe muutmiseks. Arutelu oli, ma mäletan, päris pingeline
jõuti sinnamaale, et proovime seda teed. Nüüd on otsus keskkonnaministrilt olemas ja valitsus palub siis seda eelnõud toetada, et me saaks selle toiminguga edasi minna. Aitäh! Tänan, eelarve arengukomisjon, Jaak Sulg. Ja, põhimõtteliselt mitte päris konsensuslikult, aga üldiselt komisjon toetab. Majanduskomisjon, Tiit Jürman. Samuti valdav enamus komisjoni liikmetest toetas eelnõu. Küsimused ettekandjatele palun. Peate sellist natuke teist laadi otsust. Küsimusi ei ole, soovib keegi sõna võtta? Sõnavõttu soove ka ei ole. Panen hääletusele siis eelnõu suurkaare 33 võrrandus, kes on selle poolt. Nii, kõik tõstsid käe, aitäh. Vastu erapooletud ei ole. Üksmeelselt anname loa Viljandi linnavalitsusel tegutsemiseks. 9. päevakorrapunkt Viljandi linnavolikogu otsuse number 317 31. oktoobrist 2012 detailplaneeringu algatamine, tühistamine, eelnõu 553, Rein Riisa, palun. Jah, see on objekt, mis on siis siin Trepimäe otsas ja kuhu siis meie hea meeleks tuleb üks keskasutus, see on MES, Maaelu Edendamise Sihtasutus. See oli, kuidas palun? Palun, maeti. Mul või teksti viga, aga eks ta pärast parandatud. Ja et siin nad oleks saanud tegutsema hakata, kuna oli vaja ka maa sihtotstarbe muutmine, esimene vähendus oli, et tuleb algatada detailplaneering. Selle me siis tegime koos teiega hästi ruttu ära, et edasi protsesside käigus siis täpsustasime ka maavanemaga ja maavanem, kes on siis meie toimingute jälgija, leidis, et siin on võimalik läbi projekteerimistingimuste sihtotstarvet muuta, kuna ei ole nii põhjalikud muutused ja see võimaldas siis ka MES-il oma protsessi kiiremini edasi viia. Praeguse seisuga on tal ehitusluba käes ja ehitushange ka tehtud, nii et lähtuvalt sellest maavalitsuse või maavanema seisukohast palume tühistada selle detailplaneeringu algatamine. Tänan. Majanduskomisjon, Tiit Jürman, palun. Eelnõud. Ja õiguskomisjon, Mark Sigut. Toetas eelnõu. Nii, saan aru, et on küsimusi. Palun. Küsimusi ei ole. Said valesti aru? Mida ma valesti ütlesin? Ei, ma keskasutusest ütlesin. Aitäh. Seda debatti võib hiljem pidada. Õigus. Sõnavõtusoovid. Sõnavõtusoove ka ei ole. Kas on lõppsõnasoovi? Kas nõuab keegi hääletamist? Ei nõua. Otsus vastu võetud. 10. päevakorrapunkt. Detailplaneeringu kehtestamine. Rein Riisa, palun. Jah, kuna ta asub sellises tsoonis, kus krundi jagamisega on vajalik detailplaneering, siis volikogu ta algatas ja see on siis ASA 6 ja 6A detailplaneering, kus erinevad omanikud siis, et lahendada nende omavahelisi probleeme, sai tehtud 114-ruudune krunt, mis siis andis naabritele võimaluse oma tahti seal edasi vastu tulles siis kodanike soovile sellist üldjuhul niivõrd väikseid krunte nagu ei tehta, aga kuna ta on läbi käinud kõik protseduurid ilma vaidlusteta, siis palun toetada seda. Tänan. Või majanduskomisjon? Õiguskomisjonil? Ei arutanud seda. Küsimused ettekandjatele? Nii väike objekt. Ei ole. Saab keegi sõna võtta? Ei soovi. On lõppsõna soovi? Ei ole. Nõuab keegi hääletamist? Ei nõua. Vastu võetud. 11. päevakorrapunkt. Täiskasvanute gümnaasiumi põhimääruse kinnitamine, muutmine ehk volikogu otsus 2010. aastast.
Loit Kivist, palun. Seoses sellega, et Viljandi täiskasvanute gümnaasium asub 1. septembrist 2013 õppeprotsessi läbi viima Keskaare täna 17 tänasesse Kaare kooli. Põhjuseks on see, et Männimäe 26 hoone ei ole enam täies mahus kasutuses ja viimased sinna jäänud asutused Viljandi linnavalitsus on leidnud neile asutustele teised pinnad, siis tuleb Viljandi täiskasvanute gümnaasiumi põhimääruses muuta täiskasvanute gümnaasiumi asukoha aadressi. Teiseks on mõistlik korrastada paragrahvi 2 teksti ja see ühtlustada teiste meie munitsipaalkoolide üldsätetega ja samuti on paragrahvis 1 asendatud sõna nimi sõnaga nimetus, nagu nõuab hetkel kehtib põhikooli gümnaasiumi seadus. Need on 3 parandust, mis on täiskasvanute gümnaasiumi põhimäärus sisse viidud. Palun toetada. Aitäh. Hariduskomisjon, Margit Karuga. Hariduskomisjon arutas eelnõu, parandusettepanekuid ei teinud ja toetas. Mart Sikkut, õiguskomisjon ka toetas. Küsimused ettekandmisele, palun. Mul on üks küsimus. Lõige 3. Kool on õppe-, kasvatus- ja arendustegevuses iseseisvuse õigusaktidega kehtestatud raamides. Mis see tähendab? Ma annan Kultuuriameti juhatajale Tiivi Liidule võimaluse vastata. Raamides. Selle mõte on selles, et ta saab teha seda, mida õigusruum lubab, mis siis ka muudetakse, me kõiki sätteid alati igale poole ette, sest muudetakse PGS-i, muudetakse palju teisi asju, aga need, mis on lubatud, sellest ongi iseseisev toimetamas. Aitäh, sõnastuse sellest kõik on kiire. On veel küsimus? Ei ole, soovib keegi sõna? Ei soovi. Kas nõuab keegi hääletamist? Ei nõua. Oleme kinnitanud. Võib minna tapeeti panema. Viljandi linnavolikogu 15. koosseisu liikmete arvu kinnitamine. Lugupeetud volikogu, alustame valimistega. Sõna on Marko Kotsoril, palun. Ja volikogu on siis öeldud jah, et valimised lähenevad ja mõned otsustused sellega seoses tuleb teilgi teha. Esimene eelnõu sellega seoses ongi siis järgmise linnavolikogu koosseisu liikmete arvu kinnitamine. Et siiamaani on teil olnud 27 siin koos. Käesoleva eelnõuga teeks ettepaneku ka jätkata 27 liikmelises koosseisus, aga otsustada on see teie poolt, et kas jätkata või mitte. Vähemalt 21 liiget peab teid olema, seda nõuab seadus. Tänan ettekande eest. Siin on ka kohe Mart Sikkut, õiguskomisjon. Ja õiguskomisjon ei olnud nurineid eelnõu. Saadikurühmade ja fraktsioonidel on nüüd kindlasti sõnavõtu kohal. Palun, kes soovib küsida, ei ole see midagi. Kes soovib sõna? On küsida. Randel Länts, palun. Mul on küsimus selline, et ma nüüd küll kasutasin 1. jaanuari neid elanike arve, siis vastavalt aastatele 2009 ja 2013, aga seal oli välja toodud ka 1. juuni seisuga. 2009 elas Viljandis 19 515 elanikku 1. jaanuari seisuga ja praegusel 1. juuni seisuga on 18 737. No kiiresti nüüd matemaatikat tehes on see siis nii palju kui 788 elanikku vähem. Et kas kaaluti ka seda, et vähendada siis proportsionaalselt volikogu liikmete arvu? Vastus on, ei ole kaalutud, sest et see on meie pädevus. Valitsus ei arva siin mitte midagi. Valitsus tegi tehnilise eelnõu, et meie saaksime teiega koos arutada. Selge, siis ma küsin fraktsioonidele, kas fraktsioonidele? See on õige debati koht, täiesti õige. Avaldage arvamust, palun. Kodune Viljandi viskas või sotsiaaldemokraadid järgmisi valimisi vaadates ilmselt viskasid siis nüüd küsimuse õhtu. Kes palju? Jaak Pihlatul on võimalus palju kinni. IRL-i fraktsioon arutas seda teemat ja arvas, et me võiksime jääda praegu oleva numbri 27 juurde.
ja isegi olenemata sellest, et linnaelanikkonna arv on nagu kahanenud natuke, aga võib-olla siis selle võrra on ka esindatus natuke rahval suurem. Kes veel arvab? Tiit Jürman, palun. Fraktsioon arutas ja nõustub eelkõnelejate väitel, et 27 on vägagi laiapõhjaline volikogu ja see arv võiks jääda. Mida arvab Keskerakond? Aleksander Müür? Aga erakonna asja see ei tea, selge. Nii, nüüd on kogu see Viljandikoos järgi. Ise küsin, ise vastan. Ei, me arutasime samamoodi, meil kerkiski see küsimus üles, et kas teised on, et meie fraktsioonis oli nii-öelda vaateid äärmusest äärmusesse 21-27, aga meie muudatusettepanekud antud eelnõusse ei esita. Nojah, eks see on, et palju maksumaksjale me siin maksma läheme, õnneks mitte väga palju. Ma saan aru, et parandusettepanekuid ei ole, kas soovib keegi sõna võtta, need eraldi veel sütitavad kõnesid pidada. Valimiste voor on avatud, sõnavõttu soovi ei ole. Nõuabki hääletamist. Ei nõua. Viljandi linnavolikogu 14. koosseis ütleb 15. koosseisule, saagu teid 27. Järgmine sama asjaga seotud asi on Viljandi linnavolikogu valimiste korraldamise mõned otsused. Sõna Marko Kotsar, eelnõu 549. Neli otsustust siis veel. Kõigepealt, kuna teil saab olema 27, siis tuleb meil moodustada 27 mandaadiline valimisringkond, üks valimisringkond. See sama tuleb jälle rahvaarvuga seoses. See on ettepanek. See on ettepanek, jah. Et üks valimisringkond moodustada. Siis teine punkt on valimiskomisjoni esimeheks linnasekretär määrata. Ene Peus siis valimiskomisjoni liikmed, viieliikmeline komisjon ja siis ka veel 2 asendusliiget. Kes on siin mõistuks? Et eelnõu on endal silmes, et näete neid liikmeid ka. Paluks siis kinnitada. Õiguskomisjon, Mart Sikkut, palun. Õiguskomisjon oli eelnõuga päri. Nii, siin on siis 4 ettepanekut, mille me peame nagu ära arutama omavahel. Avan nüüd siis sõnavõttude vooru, kes soovib sõna. Minul on, vabandust, küsimused kõigepealt, läksin natuke ette. Mul on üks küsimus, et kust tulid ettepanekud just nimelt need 5 inimest valida või nimetada meie poolt valimiskomisjoni liikmeteks? See sai otsustatud tegelikult selle järgi, et see on ka tegelikult seletuskirjas kirjas, et osad on tööst lähtuvalt seotud nende valimistega. Et sellepärast, ja ma tean, et linnasekretär ütles mulle niimoodi edasi, et ta katsus sinna panna inimesi, kes on alati valimiste ajal talle suhteliselt lähedal seisvad, et tal on alati neid võimalik kiirelt kokku kutsuda ja kiirelt toimetada. Aitäh! Kes on valmis seda ka tegema? Valimisrühmad ja erakonnad, vaadake, mõelge, avaldage oma arvamusi. Minu küsimus on teine, mul on teine küsimus veel, et kas volikogu koordinaatori kuulumine valimiskomisjonis on mõistlik? Ma ei oska vastata ise siin. See on väga hea küsimus, ma ei oska vastata. Sest valitakse volikogu. Miks sa küsid siis? Ma küsin lihtsalt juriidika poole pealt, et kas see on korrastatud selles kohas? Vastul ei ole. Kas sa ise võid ka? Ise küsimus ma ei vasta. Selge, juriidika, selge jokk. Nii, on küsimusi tekkinud veel? Ei ole. Soovib keegi sõna võtta? Palun. Ega ütleme, tungi ei ole sinna komisjoni saamiseks. Tõenäoliselt on see nii, jah. Tuleb, kes see siis nüüd lisatööd ikka tahab väga teha. Et rohkem sõnavõtt ei ole. Ja volikogu, me siis määrame ära, et 20. oktoobril on Viljandi linnas üks
27-mandaadiline valimisringkond. Me kõik, kes me osaleme seal, siis konkureerime üksteisega ühes valimisringkonnas. Valimisjaoskondi on kindlasti rohkem kui üks, see on juba linnavalitsuse ja valimiskomisjoni ühine korraldamine. No ma ei tea, kui linnasekretär esitab meile nimekirja, kus ei ole nõusolekud võetud, siis on meil aeg linnasekretäri vahetada. Nii on. See on üks ja teine asi siis, et me oleme otsustanud need 5 inimest, Tiina Põder, Kadri Kobin, Katrin Ülesoolu, Milla Nugis ja Heiki Teearu nimetada valimiskomisjoni liikmeteks ja 4. asendusliikmed on siis Silvi Reimann ja Ülle Kaugeranna. Palun, kes on selle otsuse vastuvõtmise poolt hääletada? Tänan, üks meel valitseb. Aitäh. Järgmine päevakorrapunkt, volikogu kirjavahetus. Ja tuleb tunnistada, et kirju pole vahetatud. On saadetud ainult MHD-de või siis majanduskuvide deklaratsioonide arvandmed Riigikogu korruptsioonivastasele erikomisjonile ja muud asjad on olnud igapäevane korraldav toimetamine. Kas on kellegi küsimusi siin? Ei ole. Nii, sõnavõtuks soove pole praegu laekunud. Linnavalitsuse informatsioonid, palun, linnapea. Nii, vahepeal on siis olnud periood, kus Keskkonnainvesteeringute Keskus on andnud teada meile oma selle aasta investeerimisplaanidest Viljandi linna, ehk et on tulnud vastused meie poolt esitatud taotlustele. Läbi KIK-i on eelmisel aastal Viljandi järve äärde paigaldatud paadisildasid. Ka sellel aastal me saame 20 000 eurot selleks, et paadisildadega seonduvat edasi arendada. Jätkuprojekt on ka meie lossimägede rekonstrueerimisel saanud toetust ja 57 000 eurot on meil Kaevumäe ja Ripsila piirkonnas kõnniteede ja valgustuse taastamiseks võimalik KIK-i raha kulutada. Samuti sai KIK-ist osalise toetuse meie järvest muda teisaldamine. Taotlus oli meil küll seal sees ligi 300 000 eurot, aga KIK-ist eraldati meile tänase seisuga 100 000 eurot. On 2 varianti, kas me otsime täiendavat lisaraha või me muudame tehnoloogiat, kuidas järvest muda ujumispiirkonnas välja tõsta. Tänane keskkonnamõju hindamisel meile pakutud tehnoloogia nägi ette järve kuju puhastamist, ehk et tuli järve paigaldada pontoonid, mille taha vesi ümber pumbata meie ujumispiirkonnast ja siis kujumeetodilise mudaselt välja tõsta, sinna liiv asemele vedada. Sellise eralduse puhul me seda teed kahjuks tegema võimsust ei ole, siin tuleks meil circa 200 000 eurot ise panustada. Ja samuti on saanud KIK-ist positiivse vastuse meie tänavavalgustuse projekt, mille on Veevärk esitanud ja 145 000 eurot KIK-i raha ja teist sama palju Veevärgilt omafinantseeringut ja nii mõnedki lõigud Viljandi tänavavalgustust saavad sellel aastal rekonstrueeritud ja usume, et seeläbi ka sealt tuleb olulist energiasäästu. Teistest investeeringutest nii palju, et Reinude ehitus algab järgmise nädala esmaspäeval. Sepa Munga tänava esimene töökoosolek on peetud ja läheb samuti kohe ehituseks. Ja paljud täna viibisid juba ka lauluväljaku nurgakivi paigaldusel. Nagu nägite, tööd käivad täie soos. Arheoloogilised kaevamised on ka lõpujärgus ja 3. augustil on lubanud arheoloogid sealt oma töödega lõpetada ja saavad ka kõrvalhoone ehitus algust. Need kõik selle aasta sellised suuremad investeeringud on tegemisel kontrolli all ja loodame, et linn areneb ka sel valimisaastal jõudsalt. See on vast linnavalitsuse poolt hetkel kõik ilusat suvepuhkust soovides. Päevitage, nautige Viljandi järve ja järveranda ja olge ikka rõõmsameelsed ja näeme augustikuus. Aitäh, küsimused. Jah, Andres Nuut, esimene küsimus. Küsimus ütles
niisugust asja, et siin alles oli traagiline õnnetus seal Pangole juures, kus üks noormees hüppas vett, ja nüüd on nagu halvatud, et kas seal ei peaks olema mingid märgid üles panema? Seal on märgid. Tuleb tunnistada, et sel päeval või sel ajani seal tõesti märk üleval ei olnud, küll aga ei ole seal ujumisala ja seda, kui keegi, jah, see on tõesti see traagiline õnnetus, nagu sa ütlesid, aga pärast seda pandi sinna märk üles, videokaamera oli seal juba enne üleval, kontrollimaks seda, mis toimub sellel sillal, aga jah, vett hüppas sel päeval samaaegselt seal 2 noormest, üks hüppas nii-öelda pommi jalade ees ja temaga ei olnud probleemi, aga teine, kes peas hüppas 1,5-meetrisesse vette tõesti kohe sügavale ja tõesti selle vigastada seal sai, see on kurb ja kahetsusväärne, aga täna on seal, jah, andsime korralduse, kohe pandi ka sinna sildid üles ja sinna see on tehtud. Jah, on küsimusi. Üks läks päkki tegelikult. Keskkonnale hindamise, sellele just ikka tähelepanu, et me jumala eest terve palli ei puudu. Väga hea. Aitäh. Küsimusi ei ole, siis minu poolt veel see, et tulemas on Viljandile tavapärane suvi. Jaanipäev oli rannas Pangalo juures, kus oli seekord minu arust päris palju rahvast ja võidutuli sai kenasti Mõisakülast kohale toodud. Ja suvel kindlasti on siis folk tulemas, millest soovin teile kõigile mõnusat olemist ja vahepeal veel on seal ka vanamuusikafestival. Aga ikka rahul on mingi käsi püsti, mis probleem on? Ma kuulsin, et selle lõkke oli hästi vähe aega põlenud, et mis seal juhtus siis? Sellele ei juhtud midagi, lihtsalt lõkkemeistri oskamatusest ta ei suutnud lõkkekorralikult teha, et pangaloomanikud seda tegid, ärgme Sakala keskusel polnud sellega midagi pistmist. Lihtsalt. Lõkkega on ikka niimoodi, et kui on vähe puid, siis põleb lühikest aega. Jah, kogub pikali ka. Aga samas puid oli materjali palju, aga ta lagunes laiali, ta vaikselt imitses seal ka 2 päeva hiljem. Selline tuli ei olnud sellel aastal meil jaanitule väga innukas, aga ta oli sellest kaua püsiv. Põlema läks hästi suure leegiga, aga jah, esimese poole tunniga lagunes laiali kahjuks. Veel kord toonitan, see on lõkkemeistri küsimus. Meie Sakala keskuse lõkkemeister ei olnud sellega seekord sarja. Niipidi oli see. Nii et, aga kokkuvõtteks, head sõbrad, täna kohtume 28. augustil siin saalis, siis juba eelviimast korda. Ilusat suve kõigile! 4. päevakorrapunkt, loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks ja siin siis esimene päevakorrapunkt on sotsiaalkeskuse teema, eelnõu 551, Loit Kivistik, palun. Eelnõu 551, loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks, tegu siis Viljandi linna nii-öelda sotsiaalmajaga. Viljandi linnavalitsus kuulutas välja 2. veebruari 2013 rendikonkursi või üüripinna konkursi, millega soovisime leida Viljandi kesklinna piirkonnas 1000 ruutmeetrist üüripinda, kuhu saaksime rajada Viljandi eakatele ja puuetega inimestele päevakeskuse. Algselt tuli meil 9 pakkumist esimeses etapis. Selleks moodustatud komisjon valis välja 3 ettepanekut või 3 pakkumist, millega mindi teise vooru, selgitamaks välja juba täpsemalt võimalused, kuidas antud pinnal on võimalik meie soovitud ruumiprogrammi rakendada ja milline saab olema täpselt selle üürimakse ühes kalendrikuus. Laekusid siis, tulid ka tagasi meile kõik need 3 pakkumist ja pakkumised tegi TMP Varahaldus Jakobsoni tänav 21 hoonele, kuu üürimaks oli 25 319 eurot, osaline Cafeel Kaalu tänav 9 hoonele, kuu üürimaksega 12 796 eurot ja kõige soodsamaks osutus osaühing Reola kinnisvara poolne pakkumine hoonele Jakobsoni tänav 11, Kivi tänav 4, kuu üürimaksega 12 594 eurot. Linnavalitsuse poolt moodustatud komisjon vaagis neid pakkumisi ja ruumilahendust ja kuulutasime meie poolt siis parimaks pakkumiseks Reola kinnisvara poolt tehtud. Tulime sellega
volikogusse, et kinnitada pakkumine parimaks ja sellega minna üürilepingusse. Aitäh! Aitäh! Kaasettekandeks sõna eelarve arengukomisjonile, palun. Komisjon arutas asja üsna pikalt ja põhjalikult ja komisjoni põhiseisukoht volikogul on see, et sellise keskuse loomine Viljandis on mõistlik ja peaks ka olema ratsionaalne lähtuvalt linna eelarve kohustusest tulevikus. Aga komisjoni võttis kõhkleva seisukoha, et kas selline renditasu suurus on ootuspärane eelarvet arvestades ja kas ei oleks alternatiivset võimalust taoline keskus välja ehitada linna kas enda vahenditest või kapitalirendi kaudu. Ja komisjoni otsus oligi selline, et otsust ei langetatud, heaks kiitvat otsust, et hetkel lükati see eelnõu nagu tagasi, aga sooviga, et 21. augustiks järgmiseks eelarvekomisjoni istungiks saaksime me ka hinnata alternatiivseid võimalusi, kui seda teha investorid hindu rentides või siis kasutada muud kapitalirendi või iseinvesteerimise võimalus. Selline oli meie seisukoht. Aitäh! Tiit Jürman, majanduskomisjon. Majanduskomisjon toetas eelnõud tuginedes olemasolevale informatsioonile. Sotsiaalkomisjon, Triinu Raas. Meil oli ka väga pikk ja tuline elektrooniline arutelu, mille tulemusel siis komisjon põhimõtteliselt toetab sellise keskuse loomist. Tekkis hästi palju küsimusi, enamus said ka vastused vahepeal, aga komisjon ei ole kindel, et antud projekt on kõige mõistlikumalt lahendatud. Selline lõplik otsus. Aitäh! Küsimused ettekandjatele. Jah, palun, Heiki. Ma küsin selle linnavalitsuse moodustatud komisjoni kohta, et kui on võimalik vastata, et kuna meile Kaidi Braun vastas, et juba aasta lõpus erinevate huvigruppide kokkuleppe tulemusena sisuliselt heaks kiideti selline plaan, et siis kas need huvigrupid olid ka sinna komisjoni siis kaasatud või kes sinna komisjoni siis kuulusid? Palun. Sinna komisjoni kuulusid linnavalitsuse liikmed, meie Viljandi päevakeskuse juhataja, meie jurist, Sotsiaalameti juhataja, Rahandusameti juhataja, mina, Pelko abilinnapea. Huvigrupid ei olnud konkreetse komisjoni tööst arvatud. Me olime nendega eelnevalt rääkinud selle Zoomi-programmi osas, millised on nende soovid ja selle peal oma Zoomi-programmi koostanud, aga hilisemas komisjonides nemad ei osanud. Aitäh! Veel küsimusi? Palun, sõnavõtt. Kes soovib sõnavõtt? Ja Heiki, palun. Et sotsiaalkomisjoni jälle ilmus informatsioon, või tähendab eelnõu üpris hilja peale koosolekut ja see vajalik info tilkus sinna, eks ole, edasi, et hästi keeruline oli keskenduda sellele teemale. Ja me arutasime täna fraktsiooniga selle teema üle ja tegelikult see, mis siin komisjonide juhid välja tõid, et need on tegelikult meie põhimure, et kas on kõige mõistlik lahendus, mis saab 10 aasta pärast, kas see üüriperiood äkki võiks olla pikem periood, et selles mõttes see pikem arutelu meile sobib ja isiklik palve oleks see, et võimalik oleks ikkagi natuke rohkem pikemalt eelnõud ette valmistada, mitte nii, et ma saan üks päev ühe infokillu, teise päev teise infokillu. Et see on minu soov. Aitäh! Aitäh! Kes veel soovib sõna? Sõnavõttu soov ei ole. Kuna juhtivkomisjoni eelarve arengukomisjon on teinud ettepaneku, tähendab ei ole seda heaks kiitnud, vaid saadab teisele lugemise sisuliselt, siis on ettepanek just selline, et esitada eelarve arengukomisjonile augusti koosolekuks
taotlus eelarve uue sotsiaalkeskuse ehitamiseks munitsipaalmaale ja eesmärk on siis võrrelda, et teisiti öeldes täna saame me saata selle eelnõu teisele lugemisele. Minu küsimus, kas teine lugemine toimub augustis? Eelarvekomisjon. Teine lugemine toimub augustis. Mis ajaks parandusettepanekut eelnõu? 12. august on esmaspäev. Kas see on 9. august reede? Parandusettepanekud 9. august, reede, eelnõu läheb augusti volikogu lugemisele, teine lugemine on lõppenud. Esimene lugemine. Ei saa. Protseduurika. Kuidas? Kas muudetakse vahel seda konkursi lähteandmeid? Ei saa. Mida siis muudetakse? Tuuakse juurde üks arvutus, mis on komisjoni poolt ettepanek, esitada eelarve arengukomisjonile augustikuu koosolekuks taotlus eelarve uue sotsiaalkeskuse ehitamiseks munitsipaalmaale, mis sisuliselt tähendab seda, et kui täna oli tegemist meil kasutusrendiga, siis tegelikult me räägime kapitalirendist. Saad aru? Kasutusrent on see, mida linnavalitsus täna välja on pakkunud, see, mida eelarvekomisjon küsib, on kapitalirendi hinne. Sest linnal eelarvelisi vahendeid ise seda välja ehitada ei ole, järelikult tuleb ressurss juurde hankida, see tähendab kapitalirenti. Vahet pole, kes seda ehitab, eks ole, kapitalirendi näol. Antud juhul, eks on meil ju võimalus munitsipaalarendust teha, sellisel juhul, eks on see asi meie omandis ja tuleviku kulud on sedavõrd väiksemad. Aga toon ju käi koosolek. Ainus kord juba kuu. Volikogu liikmed üksteisele märkuste tegemine ei ole meie päevakorras. Esimene lugemine on lõppenud augustis, teine lugemine, parandusettepanekud 9. kuupäevaks. Rannapuiestee 3, teine lugemine, Loit Kivistik, palun. Loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks eelnõu number 544, mis puudutab Viljandi linnas soovi Viljandi all järve ääres Rannapuiestee 3 kinnistul asuvad tenniseväljakud anda tähtajaliselt 25 aastaks rendile, kohustusega sinna rajada uus tennisehoone, lisaks siis kaks kõvakattega tenniseväljakut, korrastamaks piirdaeda ja rajamaks ka selle kinnistu ulatuses koostöös Viljandi linnaga, kui linn rekonstrueerib seda tänavat, siis rendile võtja rajab selle kinnistu piires parkimiskohad. Ja need on nii-öelda kohustused rendile võtja suhtes ja nagu öeldud 25 aastaks. Ja maksimumsumma, mis linn on valmis maksma aastast toetust oleks 6500 €. Aitäh! Tänan! Eelarve arengukomisjon, Jaak Sülg, palun! Uudishimu sai rahuldatud ja toetab eelnõu. Tiit Jõrva, majanduskomisjon. Komisjon arutas pikalt ja mina üldiselt jõudnud mõned redaktsioonilised täiendused või parandused, et kas muuta eeliskasutus, Viljandi linna tasuta eeliskasutus asendada väljendiga näiteks väljakute vabakasutus ja määrata ka siis väljakute arv ja kellaaeg või kunas need väljakud võiks olla vabakasutused, kui nüüd valitsus arutas seda ja kas see vääris arutamist? Küsimused? Kohe kuulame vastused. Aga muidu kokkuvõtte? Toetas küll üks täpsustus veel, et täpsustada ka kindlustatavate riskide sõnastust. Seal tekkis ka küsimus, et kas torm on üldine mõiste või tähendab ka see äikest ja nii edasi. See on seletuskirja osas. Aitäh! Ja kultuurikomisjon? Kultuurikomisjon mingisugune küsimusi saatsime, linnavalitsus pidi vastama. Kultuurikomisjoni protokollist. Mida tähendab eelnõu seletuskirjas omastu kohus punktis 6 kirjeldatud linnatasuta eeliskasutus?
Jah, tahavad teada, kes on Viljandi linn. Eeliskasutada saavad väljakuid meie linna tennisekoolide grupid, selle otsustab linnavalitsus, kui olmehoone on käigus tennisega seotud üritused, siis ei saa teised kasutada, aga kui on vaba, siis saab kasutada üldise hinnakirja alusel. Kahele küsimusele vastused. Aitäh, vastused on olemas. Palun, küsimused ettekandjatele. Jah, palun. Seda asja, siis nii nagu Loik ka praegu ütles, et mis see nagu eesmärk on, ja siis tegelikult need tingimused tulevad nagu seletuskirjast. Et võib-olla oleks nagu niimoodi korrektsem, et need seletuskirjast tõsta need tingimused siia põhiteksti. Ma võin selle ettepaneku teha. Minu küsimus sulle vastu on see, et õiguskomisjon on arutanud ja öelnud, et on täitsa normaalne eelnõu, et kus siis nüüd õiguskomisjoni liikmel selline ettepanek järsku lubust? No minema, mind seal ei olnud ja arutuse juures. Loik, palun. Ausalt öeldes pärast eelmist volikogu istungit me seda koalitsioonis arutasime ja rääkisime linnavalitsus, siis me olime valmis seda teksti tõstma sinna põhiotsusesse, aga koalitsioonis leiti, et seda ei ole vaja, et see jääks seletuskirja, mis me võime edasi-tagasi tõsta lõpmatuseni, aga ma arvan, et asja sisu jääb tegelikult ju samas. Et meie eesmärk on eriarvamusele. Jaa, aga arvamus saab kinnitada hääletamisega. Teine küsimus on mul nagu, esimene oli selline vormiline, siis teine on mul nagu sisuline. Et kas te arutasite ka linnavalitsuses tingimuste seadmisel niisugust asja, et Viljandi linn on teinud tegelikult eelnevatel aastatel ka taolisi mitte konkursse, vaid hoonestusõiguse tingimusi, kus on nagu kirjas, et hoonestajal ei teki peale hoonestusõiguse tähtaja möödumist omandiõigust. Et kas seda nagu olete arutanud ja siis see teine asi, mis linna alati nagu tahab panna sisse, on see, et kui see tähtaeg saabub või kui langeb tagasi linnale see hoonestusõigus, et siis nagu ei hüvitata sellele hoonestajale rahaliselt. Aitäh, palun. Tingimustesse nagu, et panna selle tingimustesse kirja, et linn ei hüvita, kui langeb tagasi või lõpeb tähtaeg ja linn ja siis sellele hoonestajal ei teki nagu õigust seda tähtaja möödumisel nagu seda seda, et hoonestajal ei teki nagu õigus ja tähtaeg möödub 25 aasta pärast nõuda, et ta saaks nagu selle kinnistu omale, nii nagu me siin nende majadega teeme, mis on nagu väga õige, aga ütleme, kus tal äri... Antud hoonestajal ei ole õigust pärast hoonestusõiguse lõppu seda kinnistut omandada, vaid see jääb omandisse ja tal ei ole õigusi... Aga kas see on kirjas kuskil? Vähemalt ühesõnaga lüüdatades me oleme selle, see on meie eesmärk niimoodi tõesti hoonestusõiguse leping seatud saab. Me võime selle siia täiendavalt kirja panna, kui teda kirjas üldse kuskil ei ole. Praegu ei ole tõesti kirjas, aga selle väga mõistlik, see on küll asi, mis võiks kirjutada siia otsusesse endasse sisse, et pärast võib-olla esimese punkti kohe. No asjaõiguse järgi ütleme tegelikult nagu see jätab niimoodi otsad lahti, see võib hakata mingit kohtuvaidlust, tegelikult seaduse järgi on õige. Eesmärk on otsa lahti jätta, vaid just konkreetselt on 25 aastaks hoonestusõiguse pärast seda langeta Viljandi tagasi. Kas punkti 1 pakud hea sõnastusega, et siia võib-olla... Ärme nüüd niimoodi käigu pealt hakka kohe pakkuma, meil on võimalus natukene mõelda ja siis seda korralikult täiendada. Ma pakuks nüüd küll selle kohta, et see ei ole niisama ravistamise koht. Siiamaal ei ole suudetud seda niimoodi sõnastame edasi ära, aga kas ma saaks nüüd volikogu liikmel Kilpsonilt ettepaneku? Jaa, on kirjalik raal see ka, see mööda. Või saate ka meiliga on lihtsam võib-olla tõsta. Lugupeetud volikogu esimees, meie ülekandest ei ole heli, et saaks ülekande postile edasi. Tehke aken lahti.
tule juhtme pealt ära. Nii, Said informatsiooni, et heli ei ole? Siin on neid asju tõstanud sisse ja välja, ta oli meil tegelikult selles. Nii, et ettepanek on siis järgmine. Otsusesse tuua punktid. Hoonestajal ei teki peale hoonestusõiguse tähtaja möödumist õigust nõuda kinnistu võõrandamist. Ja linn ei maksa hüvitist hoonestajale, kui hoonestusõiguse tähtaeg saabub või kui hoonestusõigus langeb tagasi linna. Need on äkki juurde tuleb. Aga esimene punkt on see, mis tõstetakse seletuskirjas tegelikult nagu kõik see rääkis sinna esimene punkt. Esimene punkt on see, et kogu seletuskirja osa, mis räägib tingimustest tõsta lepingus otsuses sisse. Aga kas see ei tee meil seda, nii, milline on linnavalitsuse seisukoht? Mina leian, et ta sobib ka sinna, kui ta on seletuskirjas, aga teine punkt on meie mõistes, meie arvates väga mõistlik, meil oli ta ka eelnevalt siin hoonestusõiguse seadmise tingimustes tegelikult kirjeldatud, kui meil oli see pikemalt volikogu jaoks. Nii, aitäh. Sõnavõttu soovib edasi, kes soovib sõna? Sõnavõttu soovib rohkem ja siis näeme parandusettepanekut juurde. Esimene parandusettepanek on see, et Madis Timpsu soovib, et me tõstaksime seletuskirjas oleva hoonestusõiguse seaduse põhimõtted nüüd volikogu otsusesse. Palun, kes on selle poolt, palun hääletada. Kaheksa, 9. Tänan, kes on selle vastu? 1, 5. Seega erapooletud, ole mõtet küsida, otsus võeti vastu. Lisame need punktid siis volikogu otsusesse. Teine ettepanek on lisada punkt, mis ütleb, et hoonestajal ei teki peale hoonestusõiguse tähtaja möödumist õigus nõuda kinnistu võõrandamist. Linn ei maksa hüvitist hoonestajale hoonestusõiguse tähtaja saabumisel või kui hoonestusõigus langeb tagasi linnale. Palun, kes on selle lisamise poolt, palun hääletada. Valdav enamus täna vastu, erapooletud ei ole. Seega on saanud meie otsus natuke teise kuju. Ma loodan, et te saate siis sellest praegu sotti, et punkt 1 lisandus siis punkt 2, mis on loetelu meie seletuskirjas. Jah, see on sama, mis on siin. Ja lisandus siis juurde punkt 3, mis ütleb, et ei teki kohustuse pärast. Panen tervikuna hääletusele, kes on selle poolt, et rannapõõste 3 teine lugemine lõpetada eelnõu vastu. Muudetud kujul. Tänan vastu, erapooletud ei ole, eelnõus vastu võetud. 3. infotehnoloogiliste seadmete soetamine, rahalised kohustused eelnõu 550, palun Marko Kotsa. Marko on linnasekretäri eest. Just nii. Head volinikud, et teilt siis üks loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks. Ja teemaks, nagu Tarmo juba ütles, on tehnoloogilised seadmed, täpsemalt arvutid. Linnavalitsusel on siis käimas siuke korraline arvutite vahetamise protsess, et see on juba järjekord, ma ei teagi, mitmes hange, et me oleme üritanud jõuda lõpuks sinnamaale, et kõik meie arvutipark saaks kaasajastatud ja oleks tegemist nii-öelda kõik kasutusrendipõhiselt kasutuses olevate arvutitega. Ja käesoleva hanke raames me siis tahaks 4-aastasele kasutusrendile võtta siis kokku 139 arvutit. Maksma läheb see eeldatavalt 22 500 € aastas umbes, siis 4 aastasele kokku 90 000 €. Ja oleme siis mõelnud teha ühishanke, et kaasame kõik allasutused ja linnavalitsused, et siis saame kokku parema hinna. Et olekski minu poolt kõik, et alus eelnõu toetada. Tänan eelarve arengukomisjoni Jaak Sull. Toetas eelnõu. Hariduskomisjon Margit Karu. Toetasime. Kultuurikomisjon Ando Kiiber toetas. Küsimused ettekandjad. Jala, saab keegi sõna võtta? Ei soovi. Lõppsõna soovi ei ole. Rahaline kohustuse võtmine, palun hääletada, kes on selle poolt. See toimik ära. Tänan.
valdav enamus, vastu, erapooletud ei ole, vastu võetud.